Praise the Lord, Hallelujah. Kristo ni takuk te bukusong kaitor kaham bini Hamjakma Khairokma Paiphlaiya. So chungtini Easter tamo abunati kisa Simon lainai. Easter tamo ngangang ke Easter engka Subrai Jisu Khristo thangai bacamani. Subrai Jisu Khristo mechen mani. Abunono chung Easter hani hanjago. Gani Kriston taku bukro a Easter notui kebangma kok sajak nai tongo. Tamni bagi ngangke o Easter engka Kristen rokni poito eba khatonma chengmani salbo hanai hanjago. Poito ni chengmani salbo hanai hanjago. Tamni bagi ngangke je semai kecambo je amasi anotui sajak mani. Omo bebak no kaisa je deri rokni kukti sajak mane abu Jisu ni langmawa nangfaika taibo salthamni salo kethino mechenai thangaibo bachaka bebak no fulfill engbaika. Praise the Lord, Hallelujah. Tegese sing abu semano Subrai Jisu o salthamni salo kethini thangai bacha mabai sungno thailamni chungno chukna hawa thangnani lamabo rei rekha abuno chung muito klayo a Easter ni chorawo. Gani Kriston taku bukuro o Easter tamo gangka Easter ni kok thaisano o kok gangka abuno Subrai Jisu samani a kok no. Subrai Jisu Khristo thangai bachaka. Abuni bagino borok tongthogei khatungei Hallelujah nei sotonai ke recaplayo. Bini mungtebo chungsasa angthung nei khatung khajake recaplayo. Tamni bagi gangke joto poitu kleine rok semanka bo soy no Kaitorni sajla a masia je o sungsaro phainai hinai abo bono nei amupura proman bo angka. Praise the Lord, Hallelujah. Abuni bagai Subrai kubu-kubui no thangai bachaka. Subrai kubu-kubui no thangai bachaka. Abu cheng elambago porike nugo Revelation chapter 1 verse 6 Orabo cheng nugo tay Luke chapter 24 verse 34 arabo cheng nugo Subrai Jisu soy no kethini thangai bachaka nai. Praise the Lord, Hallelujah. Easter tamong ke Easter abono Subrai Jisu kethino mechenai bacamani bo kethini thangai bacama abono no Easter. Gani Kriston taku bukro o Easter abo kebangma borok zorao sawo abo Bible krui abo hai krui nei sawo. Padani Kriston taku bukro Bible tongo tamni bagi ingke o terni omo mungse a ter palai jakmani kaisa nahar mung abuno Subrai Jisu kethini thangai bachaka neise a terno palai jago. Amo kebangma lamatui tradition riti raida rok ni bising te abo agi ni simino palai phaijakmo tabuk sat jora abo palai jakini tongo. So ani Kriston taku bukro abuni baga a Easter tamni baga suktini bagai nangkuk abunoti ang norokno kok thaisa thaini kecharnani muchungo. O Easter no tui kebangma wansok jaknai tongo abunti ang norokno sanani muchungo. Praise the Lord, Hallelujah. So ani Kriston ni taku bukuk song solontia po tamonisa bo hai ni sao Subrai Jisu kethini thangai bachaya khe Subrai Jisu kethino mechen ya khe sengtabuk oro nok khuk ya karei chaya ning ya karei Kaitorni kothuma ka hampiri tongmane amu bebak no maganang se ni sao. Abun bagian Kriston taku bukrok tamni bagai abo maganang yang gangke Subrai Jisu kethini thangai bacha mabai amu bebak no fulfill engka taiseng je Kaitorni kok piri tongmane abo soitto amu kubui soy. Praise the Lord, Hallelujah. Abuni bagina tinini osal chungno bekhawa khatonma ruo bekhawa tini asaro I Subrai Jisu kethini thangai bachaka. Bini bisingti simino chung Kaitorni hawo chukna hawo thangai mano tamni bagi male bo salthamni salo kethini thangai bachaka kethino mechenai bo Kaitor bai tongkha nai. Praise the Lord, Hallelujah. Chung tini o Easter ni Sunday na obo no bo muito klainani nango. Tini chung Bible lo porike nugo John chapter 20 ekni simi noi. John chapter 20 ekni simi noi oro chung nugo Kaito salni pungai sri katsai pilewo Magdalini Mariam mangkhoro thangai duglamni holongdap norjak nuguikha. So kaito salni pungai sri a Mary Magdaliam bo Jisuni mangkhoro nainani thangka te a mangkhoro thangmani duglam
o holongdap norjak nuguika. Hake bo khaisigi Simon Peter bai Jisu hamjakmani a sagiri aro thangai hai nei saka. Borok subrai no mangkhorni tlangkha borok tonika abosung sawi manya. So Mary Magdalene borok aro thangai Jisu ni mangkhono nugya duga clock jak nugai borok khaisigi thangka sobni ro Peter songni tai sagiri rokni thani thangai sawika Jisu ni mang oro kereika borok biang jani tlangai paika nei saka. Hake Peter bai a sagiri khorok noi mangkhoro thangkam borok khorok noi no khaisik laika tamoke a sagiri Peter ni sai sekang khaisigei mangkhoro sogai kam bo bokrok bomoi naisonoi a lilon ni rirok simi kiklaijak nuhurka haipano bo bisingo haplia. Praise the Lord. Hallelujah. So ani Kriston ta kubukro o jaga kebangma srengjak nai tongo but ina ang koekta kokno norok bai salanjan imuchungo a Magdalene ni Mariam nei hinjakmani abo o buri sabo sang sawi mano a buri ingka Jisu bai deliverance phiok jaknai sumsok bai kuplung a buri buitala ngai manjakmani a buri phia tini Jisu bono nakar ma bai tini naidi wansogei naidi Jisu ni bagai bo besike kaisi ditong Jisu ni bagi besike khatong gai kha ui ke bono nai tong but tini chingelang bago nugo Jisu bobai na sekang bon nok jakha nai aboni begani Kriston ta kubu kurok tini ang norok no tamasana muchung ke bono chung busthum tai kri ke bono chung tolawa kiklaina ni kri tamni bagi inga sung sawi mendia kaitor borok ni bagi tamu wansogui tong tekisa abu buchung saimano nanguje kaitor khlaimenia abo hai samung sabo kri Subrai Jisu naja asuk sumsok bai kerengjak sumsok bai kelaijak abrino se tini asuk ke cukjak senamka tini bose Jisu ni bagi wi ke khasigi tongo bose Jisu ni bagi wi ke mokol mukte khiklai yang thangai tongo sumsok gwnang brino Jisu Khristo bono salontia kathar borok senamka. Praise the Lord. Hallelujah. Abon bagi chung bahaino kroksono bus thum tai krino sung sawi menya borok ni bagi sungjas surina se nango aboni bagi tini cheng elam bagu puri kenugo John chapter 13 tamoro Jisu saka ang norok ni hodano ang masiano happen tini ang norok no koine ne ke norok ni yakung se suo abo haino ang klaima haino norok bo mol brum khlai lai tong di nei Jisu samani soni Kriston taku bukrok cheng Kristan borok poitu klainai borok Jisu ni je at choritro Jisu ni je at tongmung chini thani bo tongna nango kroksono nakarma kroksono haimya lama thangmani bono sotonei kubi lama tubuma aborok chini thani tonga nango o samung ni bising teino borok kaitor ba yachak jaknai te borok kaitor ni mungno te bolop nai. Praise the Lord. Hallelujah. Take a incident Peter by te sagri rok khaisigi thanglai pru Peter ni sai sekang tai kroksa sagri sogika bo naisonei naison naiki bo rirok simi klaijak nuhurka naison ne bo rirok simi klaijak nuhurka haipano bo bisingo hapleya. Praise the Lord. Hallelujah. Bini ulo Peter pai mangkhoro hapka so nai di a jagao leader no respect rumani borok ni a jorao Peter rangka jotto ni sai leader kotor Jisu bai chongjak pia a sagri bo khaisigi thangka Peter ni sai sekang sogai ka bo ara hapna ke habui mano bo aro check khana ke check khlai mano haipano bo aro check khlai lia bo Peter no naisingai tongka jepur Peter phaika apro borok Peter habui thangka aboni ulong ke borok bo ajagawa hapka bo a lilon ni ri rokno bo klaijak nuguika Jisu ni bokrok phinmani rino bo nuguika abo a lilon ni ri rok bai klaijak ya abo thepjak. Praise the Lord. Hallelujah. Angorti norona kaisa point sawana so naine di ani Kriston taku bukurok a sagri Peter no respect kayo a sagri Peter no naisingai tongo ani Kriston ni taku bukurok joro chini motharo go mohaingo a bolidar katama ba ni chini joro wanso murok phayo so ani Kriston taku bukurok pia tini chengoro naidi o discipline obono maintain kayo cheng leader rokno respect khaina nango abo muitu naragdi so ang norokna asuk kok kebangma saya haipano chini motharago tini cheng obu nungjago cheng leader rokno sak nagyang mani tai leader rokno uklo kok samani kebangma
sini tongmung chamung haime tongo leader rok ni bai omo hai krengjak aboni bagi ching leader rok no respect khana nango jodi borok samung chaya klai tongkha ke ching borok bai buino sekang sai oi borok bai ching kaham ke malai kaham haime salanya nango ong belai ken important te kisa ani Kristo ni ta kubukrok aro point kaisa srengjang tongo norok obno khanari abo a liloni ri rok bai klai chagya aboni abo thepjak aboni abo ri extra ke thepjak nei borok oro sawo so ani Kriston ta kubukrok Hebrew rok ni culture ro ri thebai tonmani a ri thepmani kaisa ortho tongo a ri thepmani engka a borok taiwaisa phainai nei kaisa mari Hebrew rok ni a culture ro borok ri kaisa thebai tonmani a maichamani jago eba jekun kaisa jago ri thebai bera oi rekhanga ke aboni kaisa mari tamong ke bo taiwaisa phaipinai ni samani bo taiwaisa phaipinai so ani Kriston ta kubukrok aboni bagina hake mangkhoro sekang sogine a sagri bo bisingo hapkha abono nugui bo poito klaika abono nugui bo poito klaika so a ri thepjak no nugui sagri rok tai joto ora hapnai ro borok ni bakhau poito phaika Jisu kuthui ni thangai bacha ka nai so ani Kriston ni ta khuk tei bukhuk song aboni bagang tini norokno sananayo boro a poito ni bising tei tamonokha Jisu kuthui ni thangai bacha nai hinai elam bakni o kokno borok aprofano rombui maindiako so aprofano Kriston ta kubukro boro aprofano rombui mansugya ko je elam bago Jisu kuthui ni thangai bacha nai hinai samani but borok ni bakhawa poito phaika a ri thepjak no nugui bail ke so ani Kriston ta kubukro aboni bagi ang tin norokno tamono sananai gangke o Easter ni jora omo belai keno kotorno o Easter Sunday belai ken important chung poito khlainai borok ni bagi kabangma borok sanai kabangma borok hanai o Sunday o tang palanya nangba sonibaro se men belahne so ani Kriston ta kubukro obonoti kabangma argument botongo obonoti kabangma debate botongo so ani Kriston ta kubukro obong ka ke awo haise abo nini practice kaimani abo nang jodi khlaina muching yang ka ta khlaidi abo joto no khlaina nangnai ni restriction khlai re jaiga if you don't want nang ta khaidi nang khaina muching ke khaina bonangya abo joto ni bagi khaina nangnai abo khaya but tini chini mo thawo ngang ke agi ni simi khlaijak phaitong mani abo no tabuk bo khlaijak itongo amo thiasak jorano o sungsaro tongsak jorano o terno palaijak nai te terno khlaijak nai omo soisone Jisu kuthui ni thangai bacha mani praise the Lord abo Jisu proman khai bono Kaitorni asajla te bono chukna hani ai akhrai bini bisingtina o muthangjak nai nei samani abon bagini Kriston ta kubukro o Easter ni jorao phadi sing Kaitorni thani suri lainai chini thani bo a poito phainatei sagri rokni poito rakma hai chini bo poito krak angai sangsakno tiar khlai Kaitorni hani bagi simi wansogei tongnani tai lama koroyawoi ke tongnani so ani Kriston ta kubukuro Easter ni jora chung obobo moito khlairo lama belakene kesep mangkha tabukni jora tong kesep phaikha mol sampawai phaima hainongkha aboni bagi ani Kristoni ta kubukro chung lama korea angani nango but tabuk asuk ke soitan active ke samung khaitongo chungno sas chungno lama kororani bagi simise chaito gui tongo aboni bagi norok hus indi phatra phrengnai rok bai hus ke tongdi tamni bagi ingangke borokle chungno Kaitor bai sekaknani Jisu bai hakjal khlainani abo sei borokni intention abon bagi ang norok no wish khlayo kaham ke suridi tai Kaitorni kokno poito chadi ta Easter ni hamari norok yachakdi ta Easter ni hamari chung bahki yachaknai ingangke Jisu Khristo kuthui ni thangai bacha ka nei poito khlaima bai se chung a hamari no yachagi mano ani Kriston ta kubukrok kono udrumudru ganange Jisu Khristo kuthui ni thangai bacha ka bo kuthui no mechen ka osungsaro kebo mahai kri kuje saltamni salo kuthui no mechene kathang nai so ani Kriston ta kubukro am belai kene reality am belai kene soy am belai kene kubui akok no nang poito chama bai se chung muthang chaki mano so ani Kriston ta kubukro abun bagi phadi chung khatung khajang lainai tongthok lainai bagurumba lainai musa lainai tongthok lainai tamni bagi ngangke Christmas ni slaipano oter tebe kotorkuk Christmas le Jisu Khristo no yachak manise but omo ngangangke bebak ni lama reklang manise hamari ni lama bo o Easter no mathang ni lama bo o Easter ni no oro ni theke se bebak no chengjago chini poito ni yapang ni hinjago
Abon bagini Kristen ta kubukrok ang norok no wish klayo dumdam ke palalaidi o Easter no tani bagi ingke abo ongka Subrai Jisu Khristo tangi baca mani sal tai sagri ro wana cinta angai tong mani borok ni masia thikya nei but borok Jisu Khristo borok ni bekhano sebailiya Khristo tangai baca borok no proman rekha ang soy no masia ang soy no kaitor ano poito klaide ani bisingo norok tongdi ang norok no salsa Kaitorni hawo tlangai thangnai nei samani Soani Kristen ta kubukrok aboni bagi chini bo poito krak nang Jisu ni taniwo tai chung o Easter ni jorawo o chini tipra hani bagi surinani tapokti jotono Jisu no yachaknani entheng borok bo kubi Kaitorno sawi mantheng nei chung Kaitorni tani yapharai suri laibana Kaitorn norok jotono hamari khlai tongtong tai happy Easter